Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Da cavuta na vakarokoroko kei na vakavinavinaka vua na Kalou ena siga oqo. Da cavuta tale ga na noda vakavinavinaka ena vuku ni veiqaravi bulabula mai vei ira na matasere ka ra vakabulabulataka tiko, vakatarataka tiko, vakavinavinakataki tiko kina na Kalou ena noda lotu ena ikarua ni bogi ena macawa ni veivakavoui edaidai. Sa vakavinavinakataka tale ga na kena ciqomi na kerekere malumalumu ena vuku ni otioti ni noda sere ena yakavi edaidai. Cavuta tale ga na noda vakavinavinaka ni da tiko vakalevulevu ena yakavi oqo ena noda mai marautaka tiko na macawa ni veivakavoui, noda solevu ni noda vakavinavinaka. Da vakabauta ni solevutaka tiko na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena kena veiwasewase, ena kena veitabacakacaka. So beka era sa qarava oti ena macawa sa oti. Ia vei keda na qarava tiko ena bogi edaidai, da sa marau ka vakavinavinaka ni sa mai tiko ga ena iserau ni Kalou ena yakavi oqo. Sa vakavinavinakataka tale ga na veisureti kei na veilesi na qaravi ena macawa oqo, meu mai vakaitavi ena yakavi edaidai. Sa lako toka mai gaunisala, via luvuluvu toka neitou wakolo mai Koronivia. Sa tukuna tiko vua na cauravou lailai keirau lako tiko mai Pana, kedaru i Centenary ga na bogi, na yakavi oqo, ena vuku ni kena qaravi na itavi. Kemuni na weka ni Kalou, au sureti keda meda dolava na lomada kei na yaloda ena noda ivunau ena yakavi edaidai. Sa gole vua na Kalou ena masu. Keimami vakarokorokotaki kemuni na Kalou ena yakavi oqo. Keimami dua vata kei Samuela ena nona vosa ni vosa mai na Kalou, keimami sa vakarorogo na nomuni tamata. Ni vosa vei keimami ena ikarua ni bogi edaidai, ni vosa vakarawarawa, ni vosa vakamatata, duidui ni tagede kei na ni bula keimami toka kina, vei ira na lalai, na cauravou kei na goneyalewa, na uabula, na turaga, na marama kei ira na qase sara. Ni vosa vei keimami me keimami taura rawa na itukutuku ena yakavi oqo. Keimami masu ena yaca i Jisu Karisito, na neimami Turaga ka sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Sega ni dau rawati vakaveitalia na caka vinaka. Ni sa na weka ni Kalou, sega ni dau rawati vakaveitalia na caka vinaka. Na caka vinaka e tiko na vanua e vakasucumi mai kina, se tiko na vanua e vakavurei mai kina. E dua ga na vuvale, e dua ga na vuvale e rawa ni solia vei iko, rawa ni solia vei au, rawa ni solia vei keda meda caka vinaka. E dua ga na vuvale e rawa ni solia vei keda, se vei iko, se vei au, na ka ka vakatokai oqo na caka vinaka. Na vuvale oqo na yacana Trinitarian family. Na vuvale vakayalo mai lomalagi. Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu. O ratou ga oqo eratou rawa ni solia vei keda meda caka vinaka. Ia na kena rawati na caka vinaka e tiko tale ga na ka meda cakava. We have a part in trying to be good, to be good. Tiko na nona itavi na Kalou, tiko tale ga na noda itavi. Via vaka toka na message ni talevoni, e? Condition apply. Ni da sa rawata na caka vinaka, ni da sa rawata meda caka vinaka, eda na idewadewa ni vakabula veiwekani. Ni da sa rawata na caka vinaka, eda sa na idewadewa ni vakabula veiwekani. Vakabula vuvale. Dei dewadewa tale ga ni tamata tabu saga yani vosa bibi, vakabula vanua. Se veiqaravi raraba cava ga eda tiko kina, ni da sa rawata meda caka vinaka, eda sa na dewadewa. Eda sa na idewadewa ni veivakabulai. Ulutaga ni noda ivola ni vula ena siga nikua, ka vakamuri toka na kena ituvatuva ena macawa oqo, mo dau caka vinaka. Mo dau caka vinaka. Au vukica vakalailai. Au vukica vakalailai na kena inono ena yakavi oqo. Kau ravita se meu tomana ga kina na vaqa vakayalo sa rogo vei keda na bogi. Ena rawa wale ga ni da caka vinaka. Ena rawa wale ga ni da caka vinaka ni da ciqoma na loloma levu ni Kalou. Ena rawa wale ga ni da caka vinaka ni da ciqoma na loloma levu ni Kalou. Se ni ciqomi na loloma levu ni Kalou, ena vakasucuma na caka vinaka. Veivosa rabailevu toka oqo na caka vinaka, e kovuta toka e levu na ka. Ia au nanuma meu sereka e vica na kena vakasama vei keda ena yakavi edaidai. Na bula vakayalo, kemuni na wekaqu, na bula vakayalo e dau qai yaco vei keda ni da sa tamata vakabulai. Na bula vakayalo e dau qai yaco vei keda ni da sa tamata vakabulai. Baleta na cava? Baleta ni sa bokoci kina na noda ivalavala ca. Da rogoca toka ena bogi na vakasama nei John Wesley me baleta na loloma tawayalani ni Kalou, the prevenient grace of God. Vakamacalataka toka ko John Wesley ena gauna e lutu kina na tamata. Gauna e lutu kina na tamata, sa laki tiko ena dua na vuravura ni moce vakayalo. Dua na vuravura ni moce vakayalo. Kena ibalebale, e yadra tu vakayago. E yadra tu vakayago, ia sa lutu tu ki na dua na vuravura ni moce vakayalo. Tomika tiko mai e vica na tikina ena bogi. Sa qai tekivu, sega wale ga ni tekivu ena nona veivutuni. Tabu saka yani na tamata, sega ni tekivu ena nona veivutuni. E tekivu ena nona sa tekivu me vakilai koya, me lialiaci. Ia na lialiaci ya e vu mai na loloma levu ni Kalou. Loloma tawayalani, loloma vakayalayala, vakamacalataka toka ko John Wesley. Prevenient grace, justifying grace. Sa qai mai yaco me na ka ka vakatokai na justification. Oti ya sa qai yaco na conversion, sa qai yaco vua na tamata me veivutuni. Ia oti tiko mai oya ni rawata mai ko koya na cakacaka ni nona tu ka liaci koya, vakataki koya me lako me sa qai laki vakadonui. Sa yaco na nona vakadonui, a yaco kina, tinia toka ko John Wesley, glorification, perfection, excellent. Na itatao ni noda rawata na bula vakayalo sa i koya na ivalavala ca. Au cavuta koto mai cake, na bula vakayalo e dau qai yaco vei keda ni da sa tamata vakabulai. Baleta na cava? Ni sa bokoci na noda ivalavala ca. Kena ibalebale, na itatao ga ni noda rawata na bula vakayalo sa i koya na ivalavala ca. Na noda vakabulai vakayalo, kemuni na wekaqu, e vu duadua mai na dua na ka. E vu mai na loloma ni Kalou, noda vakabulai vakayalo. E vu mai na loloma ni Kalou. Koya cavuta o John Wesley, loloma tawa vakayalayala ni Kalou. Ena Efeso na kena wase e 2, na tikina e 8 ki na 9. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, ia sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Sa sega ena vuku ni cakacaka, me kakua ni dokai koya kina e dua. Roma 6:23. Sa isau ni valavala ca na mate, ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu, ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. talei vei au na vakadewa nei Paula vei Taito. Na vakadewa nei Paula vei Taito me baleta na veivakabulai vakayalo. Tukuna o Paula vei Taito, Taito, ni da sa lialia e liu koi keda tale ga, eda sa talaidredre ka vakacalai. Ni da sa lialia e liu koi keda tale ga, eda sa talaidredre ka vakacalai. Eda sa dui goleva na gagadre ca kei na marau e vuqa. Vuravura ni moce vakayalo, yadra tu vakayago. Vakacalai, eda sa goleva na gagadre ca, na yadra vakayago. Gadre ca, marau e vuqa, eda sa lomaca ka vuvu, yadra vakayago, moce vakayalo. Eda sa vakasisila, eda sa veicati vakaikeda. E yali sara ga na veika vinaka ena yadra vakayago, moce vakayalo. E yali sara ga na veika vinaka. Ia, tukuna o Paula vei Taito, ia ni sa rairai mai na yalovinaka ni Kalou. Ia ni sa rairai mai na yalovinaka ni Kalou, na noda iVakabula, kei na nona loloma vei ira na tamata, sa qai vakabulai keda. Talei na ka e tukuna o Paula vei Taito. Mai na noda moce vakayalo kei na noda yadra vakayago, ia sa qai rairai mai na yalovinaka ni Kalou, na noda iVakabula, kei na nona loloma vei ira na tamata. Vei keda, sa qai vakabulai keda. Matai, boko na noda ivalavala ca, eda sa qai tamata vakabulai. Taito, sa sega ena vuku ni cakacaka dodonu eda kitaka ko i keda. Vakadre tale toka o Paula vei Taito, sega ena vuku ni cakacaka dodonu vakai keda. Ena vuku wale ga ni nona loloma na Kalou. Ena vuku wale ga ni nona loloma na Kalou, kei na isilisili ni sucu tale kei na veivakavoui ena Yalo Tabu. O koya sa sovaraka vakalevu vei keda, ko koya ena vuku i Jisu Karisito, na noda iVakabula, meda vakadonui kina ena nona loloma wale ga. Sa yaco mai na yalovinaka ni Kalou. Oqo na gauna sa qai mai tekivu kina na nona veivakasavasavataki na Kalou. Boko na noda valavala ca, eda vakabulai, sega baleta na noda caka dodonu, ena vuku ni loloma wale ga ni Kalou, eda sa qai sisili ena dua na tobu, na tobu oqo ka vakayacani na sucu tale kei na veivakavoui ena Yalo Tabu. O koya ka sovaraka vakalevu ko koya ena vuku i Jisu Karisito, na noda iVakabula, meda vakadonui kina. Only that we are sanctified. Sa na qai rawa meda vakadonui kina ena loloma ni Kalou. Na gauna eda sa vakabulai kina, na gauna eda sa vakadonui kina ena mata ni Kalou, tukuna o Paula vei Taito, kila na cava na nomu itutu? Kaya ko Taito, a cava? Taukei ni bula tawamudu. Totoka, e? Na gauna o vakabulai kina mai na nomu ivalavala ca. Na gauna o vakabulai kina mai na nomu ivalavala ca, ka cakava duadua ga na Kalou, sisili ni veivakavoui kei na sovaraki ni Yalo Tabu. Taito, oqo na nomu itutu, ko taukei sara ga ni bula tawamudu. Au nanuma toka na ka e volai na iVakatekivu wase 1 na tikina e 26. A sa kaya na Kalou, me datou bulia na tamata, matai, tovo vata kei kedatou, karua, me ucui kedatou. Vakatekivu 1:30, kena ibalebale, tovo vata kei na Kalou, ucuya na Kalou. Tovo, ucuya. Image and likeness. Vakatekivu 1:31, ni buli oti na tamata, tabu saka yani vosavosa bibi, cavuta na iVola Tabu. A sa vinaka sara. Sega beka ni o koya na kena ibalebale ya, taukei ni bula tawamudu. Au vakabauta ni rau equal, e? Tautauvata vinaka sara ga. A sa vinaka sara mai na iVakatekivu. Na gauna eda buli oti kina, ka tukuna o Paula vei Tito, na gauna ko sili kina na isilisili oqo kei na veivakavoui ni Yalo Tabu, ko taukei sara ga. Taukei sara ga. Taukei sara ga ni bula tawamudu. Ni yali na itovo, ni yali na itovo kei na veiucui vata kei na Kalou, ena sega ni laubo na caka vinaka. E noda ulutaga tiko ena siga edaidai, ka ka vakatokai mo dou caka vinaka. Au nanuma meu goleva na vakasama ni kena tovolei se vure mai vei na caka vinaka. E lako mai vakacava na caka vinaka? E rawati vakacava na caka vinaka? Baleta e sega ni tu tu ga meda rawata na caka vinaka. Dua na vanua e vure mai kina, oya na ka au na via vakabibitaka toka vei kemuni na weka ni Kalou ena yakavi edaidai, ka vaka tale ga kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena bogi oqo. Ni bula tiko na itovo vata kei na Kalou, kei na veiucui kei na Kalou, Oqo sara ga na vanua, kemuni na wekaqu, e dau kune kina na caka vinaka. Ni bula tiko na noda itovo vata kei na Kalou, na noda veiucui kei na Kalou, qo na vanua e dau laurai kina na caka vinaka. Au vakananumi keda na noda vakananuma toka na Siga ni Sucu. Au wilika tiko kina kena lesoni ena Luke, na wase e 19, ena tikina e 10. Au raica tiko kina e dua na ka e cakava na turaga oqo ko Sakiusa. Doing good, doing good. Laurai tiko na ko Sakiusa ni sa tamata lekaleka tu mada. Laurai tiko ni tamata ivalavala ca. Kaya na iVola Tabu ni o koya e turaga vei ira na dau kumuna na ivakacavacava. Chief tax collector. Sakiusa, chief tax collector. Sega wale ga ni tax collector. E chief tax collector. Au sega ni kila se cava na nona rank ena Revenue and Custom. Chief tax collector. Kena ibalebale, e so tale na tax collector lalai era subcontract tiko vua. A yawa sara ga na turaga qo. Turaga vutuniyau. Na ka e leqa vua ni tamata lekaleka. Rairai era dau veiwalitaki ni ko koya tu beka ni tamata lekaleka. Io, na ka e talei vei au ena italanoa oqo, ni o koya e via raici Jisu. Sa via raici Jisu ko Sakiusa, se sa vakaevei ko koya. Via raici Jisu, se sa vakaevei. Au nanuma me biuta vei keda na italanoa kei Sakiusa, me dramataki kina na veika au sa cauraka koto mai cake. Mai na ivalavala ca, lako mai na loloma tawayalani ni Kalou, vuravura ni moce vakayalo, yadra vakayago, lako mai na loloma tawayalani ni Kalou, veivakauti mai, lialiaci ki na veivutuni, veivutuni ki na vakadonui, yaco ki na nona veivakasavasavataki na Kalou. Wili sara o koya me dua na itaukei ni bula tawamudu. Au nanuma meu talanoataki Sakiusa vei keda, vakaleleci keda kina ena italanoa kei Sakiusa ena yakavi edaidai. Baleta e tiko kina na vakasama oqo ni caka vinaka. Ka da na rawa tale ga ni tomika mai kina se vure mai vei, e vure mai vei na caka vinaka. Lako mai ko Jisu, ko lako Luke. Lako mai ko Jisu, vakacavari tiko na noda lesoni ena yakavi oqo. Ena rua na ka, rua na inaki. Ra vakadeuca tiko na italatala mai Rewaqa. Matai, vakasaqara. Karua, vakabula na ka sa yali. Kedaru sa bau tamata kalougata sara ga baleta ni daru mai yasavi. Rogoca tiko na nodra ivunau na vunivola levu ena Siga ni Sucu. Dua na ka e tiko vei iko e sega ni nomu, oya sara ga koya e mai yasavi. Oya sara ga koya e mai yasavi. Au sa bau okata sara ga ni da tamata kalougata baleta ni da mai yasavi. E rua na mataqali veivaqarai. Yasavi, volata ni o cavuta tu na yasavi, vosa vakaLau, e? E rua na inaki ni nomu yasavi. Matai, ko gadrevi. Karua, ko yali. Yasavi mada mai ka, e cava? Kemudou e vuce levu tu e vai Maraia. Me mai boboka mada. Yasavi mai. Laubo, vala sara, oti ena vuce. Yasavi mada mai Jone, e cava? Sa lako tu ga ki vaga ni puaka na mataka, sa yali tu, sa yali tu ga. E dua na mataqali yali. E rairai ko na yali oya eda yali tiko kina na tamata. Sa yali, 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 talai vakatoa, e? Yali, yali, yali. Sa rauta me lako mai na Luve ni Kalou, me mai lomalagi, me mai vakasaqarai keda. To take back what is his. Ia. Na nomudrau sota, na noda sota vata kei koya e vakasaqarai keda. E vakatau vei iko, vakatau vei au. Na ka e matalia kina na veivakasaqarai oqo ni sega ni vakatau ki vei koya. E vakatau vei iko, e vakatau ki vei au. Na nodaru respond, me daru qai respond rawa kina ki na nona veivakasaqarai. Kaya ko Luke, mai vakasaqara. Ena noqu vakabauta, na gauna da sa sota kina, da sa sota kina kei koya mai vakasaqarai keda, sa na qai cakava na cakacaka ni nona veivakabulai ka vakabula, ka vakabula na ka sa yali. Na wekaqu, ena yabaki vou eda vakanamata kina, ko sa bau sotavi Jisu li ena nona mai vakasaqarai? Mai na vakatawase me yacova mai qo, da sotavi koya li, koya mai vakasaqarai keda? Eda vinakata li na nona veivakabulai? Sakiusa sa via raici Jisu, se sa via kai vei ko koya? Au sega ni kila na intention nei Sakiusa, se na inaki ni nona via raici Jisu ko Sakiusa. Rairai beka e via raica beka e kai Lau se kai Tailevu. Tamata vulavula se tamata loaloa. Ulubalavu se ululekaleka. Kaya na iVola Tabu, via raici Sakiusa, via raici Jisu ko Sakiusa. Se sa vakaevei? Se sa vakaevei ko koya? Ia na ka au taleitaki Jisu kina, i Sakiusa kina, koya sa cavuta na imatai ni kalawa. I want to see Jesus. Au via raici Jisu. Dina ga ni tamata ivalavala ca. Dina ga ni tamata drivadriva. Dina ga ni tamata lawaki ca. A qai mona ikuri tu ni tamata lekaleka. Via raici Jisu. Daramaka toka yani o Sakiusa na nona isala, chief tax collector. Via laki raici Jisu. E talei na veivakasaqarai oqo, se na via raici Jisu oqo, baleta o koya mai, o Sakiusa, o koya e chief. Ia o koya via lai raica tiko the chief of all chief. Nona chief e lailai. Qai lako ko koya. Via lai raica ko koya the chief of all chief. Kaya ko Aisea, a matanitu mada ga e vakatau tiko vei koya. The government rests on his shoulders. Vakatau vei koya na lewa. O koya na ivakavuvuli. O koya na Kalou veivakurabuitaki. Mighty Counselor, Everlasting Father, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, Tui ni sautu. Ni raica mada na karauni e taqa tiko mai vua. Taqa tiko mai vua, e vica vata na crown. Sakiusa via dara tiko ena nona isala ni turaga daukumuna na ivakacavacava. Lako yani o koya, vaka vei au sa raici Jisu rawa, sa raici Jisu. Oi, qare turaga balavu. Damudamu vei keirau. De via kumuna tale beka ga eso na ivakacavacava. Sa vaka e raica tu ga ni, oi, segai. Na iyau tu vua na turaga oqo e sega ni wiliki rawa. Sega rawa mada ga vei au meu calculate-taka na tax meu collect-taka. Dau kumuna na ivakacavacava. Nona raici Jisu. Vei au na nona toka ga i cake ya sa tekivu lialiaci. Sa tarai koya kina na loloma levu ni Kalou. Sa tekivu me lialiaci. Sa toka mai cake ya sa qai raici iratou e dua e putuputu dravudravua, ratou kere silini toka na dakona. Kemudou ko rai lala kau vakalolomataki ni ira tu. Raici tiko ga o koya, nona raici Sakiusa toka, qai raica tale o koya so na mata ilala. Kemudou ko yau ko a drivati iratou e lalai. Toka ga i cake ya. Tarai koya na loloma levu ni Kalou. E vaka e wele kina na nona sa liaci koya, e vakataki koya. E rideu Sakiusa. Sakiusa. O, kusa rawa, ke vosa mai. Kusa rawa, ke vosa mai. Niu na tiko ena nomu vale edaidai. Kaya na iVola Tabu, a sa kevu kusa rawa ko Sakiusa. A sa vakacegui ena marau. A vu ni o na driva tiko ko Sakiusa, a vu ni o na kumuna tiko ivakacavacava, baleta ni tawa boka a vakacegu. Ia na vuna e levu kina na ka e gadreva. Driva vei iratou ilala, ia vakalolomataki ni iratou a dravudravua mai. Sa qai mai tu tale yani ko ira ka ra dau kumuna kina ivakacavacava. Ko sa lesu mai veika, lakova, lakova tale. Tamata ivalavala ca. Sa bera raici Jisu. A sa kevu ko sa rawa ko Sakiusa. Nona kevu sobu ga ya, kaya na iVola Tabu, a sa vakacegui ena marau. Ni vakadonuya ga ko Sakiusa me siro, rau sota sara ga kei vakacegu. Sega ni o talatala Taniela vakacegu. Rau sota sara ga kei na vakacegu, koya se bera ni kunea vakadua. Kaya ko Paula vei Taito, qori sara ga na isilisili ni veivakavoui. Na isilisili ni sucu tale. E dau vakavurea na caka vinaka. Kemuni na wekaqu, na caka vinaka e vure ga mai ni da sa tamata vakabulai. Vure ga mai ni da tamata veivutuni. Caka vinaka e vu ga mai ni da sa tamata vakaio. Mo ciqoma na loloma levu. Ke warai, ia warai. Tou dau kaya na wekaqu mai Nabucabuca, ke warai, e sa na warai ga. Na wekaqu, ke ko sa bera ni ciqomi Jisu, keda na weka ni Kalou eda dabe na bogi edaidai, kei kemuni na vakarorogo mai, siga nikua na siga vinaka. Macawa oqo na macawa vinaka. Vakaio mada ki na nona mai vakasaqarai iko. Cava na sala? Veivutuni. Na wekaqu, ke ko sa ciqomi Jisu, soli bula oti, daru sa siga dina vata, na siga edaidai vakavuia tale mada na nomu veiwekani vata kei Jisu. Renew. Ni sa balavu mai na nomu siga dina, sa vaka kau tiko cake, kau tiko cake, kau Jisu vei Sakiusa, siro. Rawa wale ga ni daru mai sota ke ko siro. Ke ko malumalumu, ke ko talairawarawa, ke ko vakarorogo, ke ko dina, qo ga na sala daru na mai sota kina. Sakiusa e kauta tiko ga na meca taucoko ki cake. O Jisu, sega, biuta taucoko ki ra, ko lako mai vei au. Ko na bula kina. John Wesley e kaya, do all the good you can, by all the means you can, in all the ways you can, in all the places you can, at all the times you can, to all the people you can, as long as ever you can. O cavuta koto mai cake, na rawa wale ga na caka vinaka, rawa wale ga na caka vinaka. Ni da tamata vakamalumalumutaki keda vakai Sakiusa, siro. Me rawa kina vua na Turaga me cakava na cakacaka ni nona veivakabulai. Kevaka eda kauta tiko mai na noda dokadoka, na noda qaciqacia, ia sa na sega ga ni rawa. Sega ga ni rawa. Badeitaka toka oqori na itutu vakasiga dina, dauvunau, talatala, se vakatawa, se tuirara, se cava ga, veiqaravi ena lotu, matanitu, kei na vanua. Se vanua cava ga eda veiqaravi kina. Kau cake tiko na qaciqacia, na dokadoka, na ka taucoko ga e ca, ka sega na yalo malumalumu, na talairawarawa meda siro. Ena sega ni yaco rawa vei keda na nona veivakabulai na Kalou, keda na sega ni vakaraitaka rawa vei ira na wekada na caka vinaka. Martin Luther King kaya, the ultimate tragedy is not the oppression and cruelty by the bad people, but the silence over that by the good people. A talei na veika e rau tukuna na turaga oqo. Kusa rawa o Sakiusa me kevu sobu, sa vakacegui koya ena marau, via raici Jisu. Sakiusa toka ena vu ni lolo. Tarai koya na loloma levu ni Kalou. Lialiaci. Sa siro. Sa vakacegui ena marau. Sa rawata na bula vakacegu. Oqo sara ga na bula vakayalo na wekaqu. Nona sa rawata ko Sakiusa na vakacegu. Sa rawata ko Sakiusa ni sa soro, ni sa veivutuni, sa tamata vinaka, sa admit, sa admit. Eda rogoca tiko ena bogi. Au na ia ka lesu vei tamaqu, na vakasama ni lialiaci. Mai tu ena vanua oqo, via kana, isa, na kakana e votu mai vale. Na lialiaci sa rawata ko Sakiusa. O Sakiusa tale ga e admit na wekaqu. Ni sa siro, sa vakalalai koya. Tukuna o koya, au wasea rua toka. Tukuna o koya, raica, kemuni na turaga, wasea rua na noqu iyau. Dua vei ira na dravudravua. Kevaka eso kau a drivati ira, au na sauma vakava vei ira. Na vosa nei Sakiusa, admit. Vakatautauvatataka toka kei na nona vosa toka na gone cidroi ena bogi. Isa, vakaisaisa toka ki vale. Sakiusa tale ga sa rawata. Au wasea vakarua na nona vosa. Sa rawata ko Sakiusa na caka vinaka ni sa tamata vakabulai vakayalo. Sa rawata mai vei na nona vakabulai vakayalo, baleta ni sa rawata ko koya me siro, me veivutunui, me vakalailaitaki koya ena mata ni Kalou, me admit-taka ni tamata cala. Sa yaco vua na veivakabulai, sa admit ko Sakiusa, kaya ko Sakiusa, kemuni na Turaga. Sakiusa vou. Au na wase ruataka na noqu iyau. Dua vei ira na kena iwase vei ira na dravudravua. Dua, e so tale ga kau a drivata. Admit-taka ko Sakiusa. So kau a drivata itukutuku levu. Au na sauma vakava. Caka vinaka. Sa caka vinaka ko Sakiusa. Ni sa yaco na nona veivakabulai na Kalou. Au kila tale ga ni mention-taki ira na yada, na luveniyali. Vei au tale ga mai na noqu vakabauta, sa qai cavuta o koya. Koya meu sa qai otioti. Dua na kena karua ni wase qo. Ni sa admit-taka o Sakiusa, sa veivutuni. Dua ya, sa caka vinaka. Kena karua qo, sa kila o koya na ka e dodonu me liu, kila o koya na ka e dodonu me muri. Ni da tamata vakabulai vakayalo, eda na kila na ka e dodonu me liu, ka e dodonu me muri. Qo na malanivosa nei Sakiusa. Kemuni na Turaga, God. Kemuni na Turaga, God. Au na wase ruataka na noqu iyau vei ira na dravudravua. So kau a drivata, na sauma vakava vei ira. Others. Au na qai muri ko i au. Na gauna sa vakabulai vakayalo kina na wekaqu, na kila na ka e dodonu me liu, ka e dodonu me muri. God, others, and self. Sa rawata qo ko Sakiusa. Sa siro. Veivutuni. Ka rawata na nona veivakabulai vakayalo na Kalou. Au biuta toka e dua na lesoni ni maths. Au biuta toka vakafika ena yakavi oqo. O yau fail tu ga na maths me yacova vakadua qo fomu vitu. Veivutuni, veivutuni plus vakabauta equals veivakabulai. Veivakabulai ni Kalou. Veivutuni, na cava na veivutuni? Na rarawa ni lomaqu ena vuku ni noqu ivalavala ca kei na noda cata ka da sa via biuta. Plus vakabauta. Na cava na vakabauta? Noda sa vakadinata ni sa i koya na Luve ni Kalou ka lako mai ki vuravura, mate, tu cake tale, meda tauri koya me noda Turaga ka iVakabula, ka vakaraviti keda vua. Rua na ka ni vakabauta. Vei koya, ka da qai vakaraviti keda tale vua. Equals na veivakabulai ni Kalou. Sa rawata ko Sakiusa na veivutuni. Sa rawata na vakabauta. Na veivakabulai ni Kalou oqo e kaya vua o Jisu. Sa yaco edaidai na bula ki na vale oqo. Salvation has come to this house. Baleta sa luvei Eparama ko koya tale ga oqo. Na gauna da sa vakabulai kina vakayalo, eda sa na qai rawa. Kemuni na wekaqu, eda sa na qai rawa ni caka vinaka. Vinakata li na nona veivakabulai na Kalou ena siga oqo, na macawa oqo eda vinakata li? Ke ko vinakata, siro, veivutuni, yalomalumalumu, talairawarawa, sa rawa kina na ka kece ga. Io, e levu tiko na mataqali caka vinaka. Tiko na caka vinaka dau dokadokataki. Tiko na caka vinaka vakasuina, vaka-hook toka, e? Tiko na caka vinaka me ra raici keda ga kina na veiliutaki. Whether ena lotu, na vanua, na matanitu, se noda vuvale. Tiko tale ga na caka vinaka ka tiko kina na nanamaki me dua na gauna ena saumi lesu kina vei iko. So na rai ni caka vinaka e vaka tu oya. Ena yakavi edaidai, nona veivakabulai na vakayalo na Kalou, ni da sa yacova, eda na caka vinaka ena loloma. We did not expect anything. Na caka vinaka tiko ga, da na caka vinaka tiko ga, da na caka vinaka tiko ga. Luke 6:35. Do good, lend, expect nothing in return, and your reward will be great. Tukuna vei koya toka e yasamu, caka vinaka. Au vakabauta ni levu sara na ka eda sa cakava, eda sa caka vinaka. Sa levu tale ga na ka sa lesu mai vei keda. We have our personal testimony. Levu na ka eda sa cakava. Ia oqori sa vu mai na nona veivakabulai vakayalo na Kalou. Nanuma tiko, kakua ni caka vinaka ena dau dokadoka. Kakua ni caka vinaka vakasuina. Kakua ni caka vinaka me raica na veiliutaki. Kakua ni caka vinaka ni ko nanamaki me tiko na kena isau. No. Caka vinaka ena yavutaki tu ena loloma. Yavutaki tu ena loloma. Loloma levu ni Kalou sa i Jisu Karisito. Au a vakaitavi mai qo ma. Vakaitavi mai qo ma. Au tala mada vakalailai. Vakaitavi. Dua sa veicakaloko, sa veibalavu qo vanua. Au vakaitavi mai qo ma. Au raica sara niu sa lako yani ki vatuloa, au jelu. Tevu tu kina e vica yaba. Oi, awe. Sa mani au cewa, sa vala sara dua veiqaraqaravi. Keitou sa takoso mai. Au raica tiko ga ni vivi tiko a yaba i. Au tawa kila levu ni yaba i tu i loma. Au kila ga ni dua masi kau a cewa kina. O, e dua qo, dua tinaqu e qasenivuli tiko e QVS. O, sa tu ai sara keirau tawa sota kei na tinaqu. Kua ni leqa, au sa cavuta loto ga vei au. Kua ni leqa tinaqu. A yaba i ena omu. Na tawa yaco ki Koronivia, a yaba i ena omu. Sobu mai Yaboto, vodo ki na motoka, sa cabe cake sara mai. Sa mai, eratou rideu. Sa kolotaki yani ki loma ni vale yaba. Dua vuku ni wau, sa biu yani ki loma. A cava i? Sega. Au veitavi ga mai qo ma. Sa tu ai. Bau omu yaba tu. Isa, vinaka vakalevu qo tagane. Au lako sara mai ki vale. Oti beka ga e rua siga, a qiri na talatala veivuke. Kevaka galala na dua siga, na dua gauna nikua qai lako mai ki vale. Oi, sa donu. Au yaco mai, sa tevu tu dua ivivivi. Au kaya, keirau bai waraka beka da vulagi. Kaya ko talatala, a mu ivivivi ka tu i qo e. Ka ni veibulu vei yanu koroi. Oi, sa malo, sa kemunu sa maroroya ga, sega, sega. Kauta, tekivu vakaitavi vata kei talatala qase. Au sa na waya sara toka, ivivivi. Kau biuta yani mai QVS. Caka vinaka. Meda caka vinaka. E le tolu na cauravou lalai, e rua e rau tavalequ. Dua keirau veitacini. Tou vakaitikotiko ena gaunisala e voleka i Vatuyalewa. Au siro sobu yani na gaunisala mai Vatuyalewa, au siro sobu. Au rideu, tou sa iro mai ki Wakolo. Keitou, au valata sobu sara qo iloilo. Tou sa lako sara mai. Oi, talatala, ko rau dua vei rau tavalequ sa siosio sara mai vei au. Sa lako mai, kele sara ki mada, vala sobu qo iloilo. Bula vinaka. O, bula vinaka tavalequ. Au kerea mada e dua rua dola. Sa donu. Au a sa kila sara tu ga inaki ni nomu kaci mai. Au veiyabai kina qu taga, e sega bau sara tu ga dua loose coin lailai toka kina. Au sa na, oi, sa na ta rawa niu dai. Sa mositi au toka o rau veiwekani kei Jisu kei na ikola, kei na kola kau sa coba toka. Au sa ta rawa ni dai niko tavalequ. Au sa kaya loto ga vei au. A dola sara qu pausi. Dua sara ga qavu ni 20 a dola sa bau vono. Ko tavalequ. Oi, eratou sa marau, au sa toso vakaleleki mada, au vakaraici iratou na iloilo. Oi, eratou sa marau, eratou tawa na maqina sara ga ni ratou na ciqoma da 20 a dola. Ia sa mai lala kina qu pausi. Au sa lako sobu mai. Au yaco ga ki vale, au taqiri sara qu talevoni. Talatala, galala. O ni cava? Kayavi. Io, e cava? Sega, ko tuakaqu a luvena e tauri vola me vala na lotu. Sa oti taucoko a meca e vala, kayavi mai, au sa lako mai ki na motoka. Sa ravi yani na turaga qo. E dua ga oqa ni vola. Ai, sa malo vakalevu. Au sa cewa sara ki loma. Au sa lako mai, au mai kele na bus stop i Lelean. Au dolava, meu dolava oqa ni vola. Au dolava, e toka i loma e rua noti dromodromo. Au kaya, isa, i katini sara ka soli vei iratou a cauravou ya. Sa levu na ka. Sa levu na ka eda sa raica ni da sa tamata vakabulai vakayalo. Keep on, keep on. Caka vinaka tiko ga. Caka vinaka tiko ga. Caka vinaka tiko ga. Ia e vu mai vei na noda caka vinaka? Sa tamata vakamalumalumutaki keda, siro ka da ciqoma me cakava ga na Kalou na cakacaka ni nona veivakabulai. Let your light shine before others so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. mo dou rara mai na matadra, tamata kece ga ni ra raica ka vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Maciu 5:40, 43. Dou lomani ira na nomudou meca. Vosa vinaka vei ira sa rukaki kemudou. Caka vinaka vei ira sa cati kemudou. Masulaki ira sa vakalialiai kemudou, ka vakacacani kemudou. Love your enemies. Do good to those who love you. Bless those who curse you. And pray for those who abuse you. Au vosota, sa vo tiko e 10 ni pepa. Dua na turaga ni Ailadi, Joseph Sullivan. E a sucu ena ika10 ni siga ena vula o Tiseba, 1819. A vuli ena Trinity College mai Dublin, ka rawata kina na nona koroi. Oti qai rau mani sota kei na dua na gone yalewa sa rau mani veidomoni sara. Sa vakaio na gone yalewa oqo me rau sa vakamau. Vo e dua na siga me rau vakamau kina, sa rau veibuki sara me rau laki sota ena River Bann. Ia na River Bann o koya na takoso yani me yaco e Sanakadua. Sa tukuna o koya, Joseph, waraki au mai Sanakadua. Veimama sara tu ga ena River Bann. Qai lutu kina na gone yalewa oqo, qai luvu. Vo e dua na siga me rau vakamau. Na tai mai Sanakadua, wawa tu kina ko Joseph, e ridua ko Joseph. Tacaqe beka a ose, e vukataki ki wai o gone yalewa. Dela ni rarawa kei na kavoro, vo tu e dua na siga me rau vakamau. A leqa na gone yalewa oqo. Dela ni rarawa kei na kavoro kei na tagi, se ka yabaki 25. Sa nanuma me sa biuti Ailadi, ka toso ki na dua na itikotiko mai Port Hope, mai Canada. Turaga vuli, vakakoroi. Sa qai lai vakayagataki koya toka ena nona vakavulici ira na gone ena veika vakavuli. Ena tolo ni sala, ena bati ni Lake Rice, mai Canada. Dau nona cakacaka tale tu ga kina na varovaro. Dua tiko na nona ose. Ia na condition ni nona musu kau oqo, ke ko hire-taki koya ena sega ni musu nomu kau. Ke ko hire-taki koya ena sega ni musu nomu kau. Na condition ni nona musumusu, e dau musumusu ga na nodra kau se varovarota vei ira sara ga era vinakata dina. Vei ira era dravudravua, they don't have anything. Ia na vanua sa qai dau laki makutu toka kina na cauravou oqo. E lewe ni lotu na Plymouth Brethren Church. Laki sotava tale kea e dua na gone yalewa, Eliza Roach. And again they fell in love. Tuvani na nodra ituvatuva ni vakamau, vakasakiti. Bera na vakamau, tauvi pneumonia na gone yalewa oqo, mate tale. A qai tubu cake na nona kavoro na cauravou oqo. Io, sa cakava tiko ga na cakacaka. Na cakacaka vinaka sa cakava tiko. Sa qai tomana tale na vica tale na cakacaka mai Port Hope. Dau qaravi ira na yada kei na tauvimate. Tukuna o koya meu kua ni saumi. No wages. Wasea nona isulu vei ira na luveniyali kei ira na dravudravua. Dua na siga sa tauvimate bibi o koya. Dua na siga sa tauvimate bibi. Gade yani e dua na nona itokani. Qai laki raica e dua na serekali ka vola. Dua na poem. Qai tarogi Josefa, se o cei vola, Joseph, o cei vola na vola oqo? Tukuna o koya, the Lord, talei nona sauma lesu na cauravou oqo. The Lord and I did it between us. Joseph, o cei vola na serekali oqo? The Lord and I did it between us. Nanuma ko Joseph na nona vola na serekali oya me laki roqoti vakayalo kina ko tinana. Tiko ga mai Ailadi o tinana. Ena veika ratou a sotava mai kea, mate na gone yalewa, rau vakamau. Sotava tale, rogoca tale o tinana ni sa mate tale o Roach. Nanuma o Josefa me vola na serekali ya me laki roqoti tinana kina vakayalo. Okosita 10, 18, 86. Sa kunei na yago i Joseph. Sa kunei na yago i Joseph ena uciwai volekata na Bewdley mai Ontario. Sa qai mai biuta vata na poem qo se na serekali qo o Charles Converse. Biuta vinaka na qaqa ni serekali ka vaka koto qo. Rarawa na veika e sotava. Ia sa vakacegu na noqu rogoca toka na italanoa qo kei na noqu wilika toka, sa vakacegu baleta ni continues do good, do good. Caka vinaka tiko ga, caka vinaka tiko ga. Sa tamata vakabulai vakayalo. veika e sotava sa caka vinaka tiko ga. E vaka toka ga na qaqa ni serekali ka qai mai biuta vata ko Charles Canoves. What a friend we have in Jesus. All our sins gets us to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. What needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Ia meda kakua ni cegu oca ena caka vinaka. Ni da na tamusuka ena kena yabaki kevaka eda sega ni oca. Ni kau a via kana, ko ni a solia vei au na kakana. Au a via gunu, ko ni a vagunuvi au. Au a vulagi, ko ni a kauti au ki vale. Au a luvawale, ko ni a vakasulumi au. Au a tauvimate, ko ni a mai sikovi au. Au a tiko e vale ni veivesu, ko ni a mai raici au. Ni kemuni cakava vua e dua sa lailai vei ira na wekaqu oqo, na wekaqu, ko ni sa cakava vei au. 2025. Gumatuataka na yabaki oqo mo vakaio tiko ga ki na loloma levu tawa vakaiyalayala ni Kalou. Dau vakasucuma tiko ga na caka vinaka. Jisu sa wekada dina, sa colata noda ca kei na ka rarawa kece sa yacovi keda ga. Yali noda vakacegu, eda sa rarawa tu ni da sega ni kerea na veivuke vei Jisu. Na wekaqu, sa tucake, sa tini noda lotu, gumatua sara ena caka vinaka.